Maniitsumi inissiat ilaat ippassaq ikuallammat atortutigut qerisooqattaartoqarneratigut qamisaaniarneq sivisusimavoq. Inissiat sisamat eqqugaapput ajoraluartumik, taava sisamat timerliit taakku annikinnerusumik eqqugaapput. Pituffimmi teriannissat aamma takusaqarfigiumaarpagut, pingasunngornermi Qanorooq isiginnaarluarisi. Maniitsumi inissiat ilaat ippassaq ikuallammat atortutigut qerisooqattaarnerup malitsigisaanik imermik amikkitsisooqattaarnermi akunnerpassuarni qamisaasoqartariaqarsimavoq. Maniitsumi qatserutaasivik iserlugu ikuallannikorsunni naaneqarsinnaavoq. Qatserutaasivik qanittumi atorneqarsimanera iserlugu malunnarpoq. Inissiat ikuallannikuugami soorunami pujorsunnippoq. Tipaa sakkortulaarpoq. Ikuallattumik qamisaaneq akunnerpassuit atorlugit ingerlanneqarpoq. Pingasut qaangilaaraat politiininngaanniit nalunaarfigineqaratta illunnguani ikuallattoqartoq, taava politiillu alakkarparput. Tassani paasivarput inissiaq ataaseq ikumallualereersimasoq, tassani alarmi aallartinneqarpoq. Inissiaq ikuallattoq ulluinnarni Kangaamiunik taaguuteqartinneqartoq najugaqarfinnut arfineq-pingasunut agguataaqavoq. Qeqqata Kommunia piginnittuuvoq, INI A/S-illu allaffissornikkut aqutaraa. Sulisuat qiakkunnaqaat. Inissiat sisamat eqqugaapput ajoraluartumik, taava sisamat timerliit taakku annikinnerusumik eqqugaapput. Inissiap qeqqani qammagaqaallartillugu affaannaa ikuallappoq. Taamaakkaluartoq qaminniarnerani qatserisartut silamit unammillerneqarput. Sila issippoq. Taavalu illoqarfimminngaanniit imeqarniarneq aamma unammillernarluni. Atortutigut qerisooqattaalaarluta imermik amikkitsisaqattaarluta pigatta. Annikilleruttortoq imermik amikkitsisoorlutalu ikummaqqittaramik. Qatserisartut katillugit 20-t qamisaapput. Tassa sisamat qeqqanut aallartikkatta qamisaanermi aatsaat unnuap qeqqanut innertaaruppoq. Taassuma kingorna efter slukningimi taasaqarput ingerlanneqarpoq. Pingasut tungaanut. Innermik qamitsiniaaneq akunnerit qulingiluat atorlugit ingerlanneqarpoq. Inissiami ikuallattoornermi kalerrisaarutinik peqartoqarsimanissaa Maniitsumi qatserisartunit ilisimaneqanngilaq. Najugaqarfiit tamarmik ikuallattoornermi kalerrisaaruteqarnissaat innersuussutigineqarpoq. Pingaarutilerujussuuvoq taakku inuunermi annaassisinnaammata, nipituujullutillu imaassinnaavoq aamma silaminngaanniit tusaaneqarsinnaasut, taava siusinnerusukkut kalerriisoqarluni. Unnuakkut aamma itertitsisaramik nipituujugamik. Ikuallattumi najugallit tamarmik utaqqiisaarutaasumik najugaqartinneqartut allamillu initaarnissaat sulissutigineqartoq INI A/S-imit ilisimatitsissutigineqarpoq. Ikuallattoqarneranilu inunnik ajoqusertoqarsimanngitsoq aamma oqaatigivaat. Qimusseq piuinnassappat qimusserluni umimmanniartoqartarnissaa pingaaruteqartoq Sisimiuni saniatigooralugu piniartartut isumaqarput. Immikkullu umimmattassinneqartalernissartik piumasaraat. Sisimiuni saniatigooralugu piniarnermik allagartallit peqatigiiffiat Nattoralinnguaq qimusserlutik umimmanniartalerusupput. Umimmannik pilersiutit iluanni qimussertunik pilersiuteqalernissaa tassa piumasaqarput. Peter Olsen oqarpoq qimussimik umimmanniartalernissartik piniarnermut naalakkersuisumut saqqummiutereersimagitsik. Taava naalakkersuisut oqaloqatiginerani oqarpoq. Oqaatsigut suut tamaasa isumaqatiginngeqqissaaraluarlugit kisianni tunngaviatigut tapersersorluta taannalu naalakkersuisuni aamma eqqartoreersimallugu. Nalunaarut nutaaq siorna atulermat qimussimik umimmanniartalernissaq ammaateqqinneqarpoq. Saniatigooralugulu piniartartut immikkut pisassinneqartalerusupput umimmaqassutsimut akornutaanavianngimmat. Assersuutigiinnarlugu pilersiutit 700-uppata, 600 imaluunniit 500-uppata qassiugaluarpataluunniit taakkuninngaanniit qimussimik umimmanniarniartut ima amerlatsiginngillat pilersiutinut ulorianartorsiortitsisinnaallutik. Allaalluunniit oqarsinnaavugut pisassat avataatigut ilanngaanneqaraluaruni malugineqarnavianngillat. Qimussimik piniarniartussat ikerutturamik assammik ataatsimik immaqa kisissinnaavagut. Kommuni umimmattassanut makitsinikkut agguaasartuuvoq, peqatigiiffiullu Nattoralinnguup piumasaa Qeqqata Kommuniata aatsaat kingusinnerusukkut isummerfigisinnaagaa borgmesteri oqarpoq. Ukioq mannami ukiuunerani umimmanniartoqarunnaareerpoq. Aappaagu Naalakkersuisut pisasseeqqissappata taava soorunami aappaagornissaanut isummerfigisariaqassavarput, kisianni tunngaviatigut isumaqatiginarpoq. Borgmesteri oqarpoq ullumikkut qimussimik umimmanniartoqarsinnaareersoq. Qimusserluni umimmanniarnissaq inerteqqutaanngilaq, tassa kikkulluunniit makitaasut piumagunik qimussimik piniarsinnaareerput. Kisianni uani noqqaassutigineqartoq immikkut qimussertut pisassinneqartalernissaat taanna tunngaviatigut isumaqatiginarpoq, kisianni taava qanoqqissaaq pisassiissutit agguarneqassanersut taanna ataatsimiititaliami isummerfigineqartariaqassaaq. Ullumikkut umimmanniartartut motorilinnik angallateqarlutik umimmanniartarmata qimusserluni umimmanniartarnissaq pingaartikkitsik peqatigiiffimmeersut oqarput, qimusseq kulturitsinni ulaalluinnarmat. Motori naalagaagami sumi tamaani atugaanermik. Taamaattumik kulturikkut inooriaatsikkullu taanna qimusseq atorsimasarput isumaqarpunga tassa tammatsaaliorluinnartariaqartoq. Qangaaniilli ileqquusimasup ila qimusserluni umimmanniartarnerup siunissami piviuaannarnissaa eqqarsaatigissagaanni tunngaviatigut tapersersornarpoq. Soqutiginnittorpassuit inuusuttut qimusseqattaartarput, qimusseraatitut qimmiti atorlugit assut umimmanniarusunnertik eqqartortaraluarpaat. Aamma misigitikkusunnaaraluarami inuusuttunut piumasunut qimussimik piniariarneq qanoq nuannertiginersoq misigitinnissaa. Canadap, Norgep, Finlandip, Sverigep Islandillu naalakkersuisuisa siuttui Oslomi sapaammi ataatsimiimmata naalakkersuisut siulittaasuat Jens Frederik Nielsen peqataanngilaq. Ataatsimiinneq sivikittussaanera ilaatigut tunngavigalugu ataatsimiinnermut peqataannginnini allakkatigut paasissutissiissutigaa. Oqaatigineqartussat Danmark peqatigalugu ataqatigiissarneqartut avammullu nalunaarutigineqartoq Kalaallit Nunaanniit tapersersorneqartoq Jens Frederik Nielsen nassuiaavoq. Arnaq Tasiilami angerlarsimaffimminni anaanaminik siorna juunimi kapooraluni toqutsisimasutut Eqqartuussisoqarfik Sermersuumi ippassaq marlunngornermi eqqartuunneqarpoq. Taanna ukiuni arfineq-pingasuni pineqaatissinneqarsimasunut inissiisarfimmiittussanngortinneqartoq nutaarsiassaqartitsivimmit Sermitsiamit allaaserineqarpoq. Unnerluussut naapertorlugu anaanaasorsavinnit assigiinngitsunit marlunnit 75-it missaannik kapoorneqarpoq. Nunatsinni toqutsineq ukiuni arfineq-marlunni pineqaatissiissutaasarpoq. Arnarli sakkortuumik pinerluuteqarnera pissutigalugu ukiumik ataatsimik sivisunerusumik pineqaatissinneqarpoq. Arnap 26-nik ukiullip Eqqartuussut Nunatsinni Eqqartuussisuuneqarfimmut suliareqqitassanngussaanerlugu sapaatit akunneri marluk eqqarsaatigeqqaarusuppaa. Taavalu allarluinnarmut. Qasigiannguani Avannaata Qimussersuaqarnissaanut atatillugu aputissaaleqisoqarpoq, taamaattoq unammiartortut tikerallattaalerput. Aallaqqaat, Avannaata Qimussersua 2022 aallartippoq. Aatsaavissuaq malugivara misigalugulu aput ajornartorsiutaasoq. Tasersuarminngaanniit qaqqikkallassapput. Nunatta avannaani sumiiffinni assigiinngitsuni aputikisaaqaaq. Tamanna Qasigiannguani aamma pivoq. Avannaata Qimussersuani unammisussat aallartarfimminni aallassanngillat. Pinngortitaq apullu amigaataagami. Uani innaataata aallartarfia kusanartorujuugaluarpoq, kisianni nunatta ujaqqat allallu ilaatigut inngigittut apusersooruminaattut aputikinnerat peqqutigalugu. Aqqalu Thomsen, Qasigiannguaninngaanneersoq. Inersimasut meeqqallu sukkaniuffissaat ualeq manna aaqqissuisut alakkassamaaleраат oqaloqatigaarput. Neriuppunga inersimasut Avannaata Qimussersuarfissaat uagut sikukkut ingerlanneqarsinnaassasoq. Una arfiusaa kangiatuinnguaniit kangimut sammiusup tungaanut qalerisiterneqalaarami siku, apummillu qallerneqaruni pitsaasorujussuussaalluni. Tassanngaanniit kangimut qinnguata tungaanut siku maneraannarsuugami aputaalu kusanarluni. Avannaata Qimussersuaraata unammiffigisassaanut ulluliussaq suli aamma nalunnginartorsiortitsivoq. Silassap takunerani pissanganarpoq ulloq taanna 25 qimusserfissaani anoreqangaatsiartussaagami. Takullualaariarlugu kattuffimmut ileqqorissaarnermullu ataatsimiititaliami noqqaassutigissavarput. Ullormik ataatsimik kinguaallassisinnaaneripput aqaguani 26-ni anoreqartussaannginnami. Qeqertarsuup Tunuarmiut unnuaq tikittut kiisalu Iluliarmiut ualeq manna aamma tikittut oqaatigineqarpoq. Ineqarniarnissarli suli ajornartorsiutaavoq. Ineqarniarneq eqqarsaatigalugu ukiut siuliini naleqqiullunga ajoraluartumik angajoqqaarsiartiussineq ajornakusoortipparput, naluara sooq pinersoq. Naak maanna apilaaraluartoq anorimut aarlerisaarut aqagumoortoq aamma pissangatitsivoq. Soorunalimi qangami naleqqiullugu aputikippoq. Kisianni massakkut nittaarusaarput aamma pissanganarpoq aqagu anorissaa qanoq atugaqartitsiumaarnersoq. Avannaata Qimussersuata toqqaannartumik aallakaatinneqarnissaa nammineq kajumissutsimik suliaqartumit Mathias Petersenimit maanna sulissutigineqarpoq. 2021-mi siumut tunuliaqutaralugu Inatsisartunut qinersisoqarmat qinigaalluartut ilaat Qarsoq Høegh-Dam maanna Naleraq tunuliaqutaralugu qinigassanngortippoq. Taanna anguniagaqartariaqarami qanoq Qarsoq Høegh-Dam Folketingimut maanna piffissaq eqqorlugu qinigassanngortinneqarpoq. Nalornissuteqanngivippunga piffissaq eqqortoq nallermat. Så er det jo. Naleqqap qinigassanngortitaa politikkimi ilisimaneqarluareerpoq. 2021-mi siumut tunuliaqutaralugu Inatsisartunut qinersisoqarmat 796-inik taaguuneqarluni ilaasortanngoraluarpoq. Tamatuma kingorna 2023-mi Siumup Nuummi immikkoortortaqarfiani aamma siulittaasunngoraluarpoq. 2024-milu Siumumiit tunuarluni Naleqqami siunnersortinngorpoq, maannalu politikkimut uteqqilluni. Politikki qimanikuunngilara ulloq unnuarlu. Politikki arlaatigut nammineq angerlaranni isiginnaanngikkaanni ikkussuinngikkaanni ulluinnarni suliffigaara politikki. Massakkulli allanngortua tassaavoq politikkimi qinikkatut sulinissaq, tassunga illuatungaanut inissinnissaq. Amerikamiunianngilagut. Nunarsuatsinnilu pissutsit allanngoriartornerat atorluarneqanngitsoq taanna isumaqarpoq. Nunarsuaq allanngoriartorpoq. Nunarsuup allanngoriartornerani allanngoqqusisoqanngitsoq nunatsinni. Taama oqarnermini nunatta Danmarkimut ataleraluttuinnarnera eqqarsaatigineqarpaa. Folketingimullu qinersisoqarnissaanut Dansk Folkepartip taaguuneqarluarnissaa ernumassutigineqarpaa. Ernumanarluni Danmarkiminngaanniit aamma amerlatsikkaluttuinnaavittut kalaallit kinaassuserput oqaatsigut nammineersinnaassuserput peerniaraat. Qarsoq Høegh-Damip 2021-mi Inatsisartuni ilaasortanngoraluarluni tunuarnini nammineerluni aalajangigarissimallugu oqarpoq. Tamanna nunatta eqqartuussisuuneqarfiani 2019-imi suliamik aalajangerneqartumik tunngaveqarpoq. Cannabissimik tuniniaasimasutut pinngitsuutinneqaraluarluni 49 grammimik tigummiaqarsimasutut 1500 koruuninik akiligassinneqarpoq. Pinerluuteqarsimannginnermillu Qarsoq Høegh-Dam uppernarsaateqartoqarsimanerarpoq. 2015-imi akiligassissutigineqarnikuusoq massakkut taakku aqqutaani sulifferpassuit arlaatigut immikkut akuersissutit inuutillunga straffeattesteqarnikuunanga. Cubami pissutsit ilungersunarluinnarput. Qaammatit kingulliit pingasut Cubamut uuliamik assartuisoqannginnerata kingunerisaanik ulluni kingullerni qeqertami innaallagiaqanngilaq. Pissutsillu ilungersunarluinnarnerisa nalaani USA-p Cubami naalakkersuisut sakkortuumik kimigiiserfigai. Donald Trump ippassaq apersorneqarluni ilaatigut ima oqarpoq. Well, Cuba right now is in very Nunami naalakkersuinikkut aaqqissuussineq ajorluinnarpoq. Nunanut allanut naalakkersuisup Marco Rubiop oqaloqatigaa Cuba iliuuseqarfigingajaliivipparput aammalu ukkatarisorujussuuarput. Marco, do you want to say a couple of words about it? Interesante, es una pregunta de actualidad. Yo creo que es la información con que se ha levantado hoy la Cubap præsidentiata Miguel Díaz-Canelip USA qeqertamik naalagaaffiusumik tiguaaniarsarissappat akiuuterujussuartoqarnissaa aarlerisaarutigaa. Tamanna inoqatinut attaveqaami X-imi allaaserineqarpoq. Ajornerpaamik pisoqaraluarpat Cuba ataasiinnarmik qularnaveeqquteqarsinnaavoq. Nunanit allanit saassussisumut akiuuttuartoqassaaq, præsidenti allappoq. Allarluinnarmullu kalaallit Arctic Winter Gamesimi angusarissaarluarnerat Kalaallit Nunaanni Timersoqatigiit Kattuffiannit nuannaarutigineqarpoq. Kalaallit Alaskami Arctic Winter Gamesimi ukiut marluk matuma siornatigut 56-inik ujaminnapput. Whitehorsemilu assinganik ukioq manna pissarsisinnaappata nuannaarutissaasoq Timersoqatigiit Kattuffiata pisortaata Jonas Jensenip KNR-imut siusinnerusukkut oqaatigaa. Anguniagarlu qaangerneqarpoq. Kalaallimmi 80-inik ukioq manna ujaminnapput. Kalaallit Nunaanni Timersoqatigiit Kattuffiata siulittaasuata Claus Nielsenip tamanna nuannaarutigalugu nunatta nipaanut ippassaq apersorneqarluni ilaatigut ima oqarpoq. Qanoq oqaasertalissavarput, pikkunaq pikkorik, assorsuaq inuusuttagut pikkoripput, aamma piumagama uanga pinngitsaaliisalluni ima amerlasoq angerlaassasoq, naamik tassa unamminiaritsi. Pituffiup eqqaavissuani terianniarpassuit nalinginnaasutut isigineqartut naggasiutigisussanngorpagut. Nunatta ilaatigut kitaani silarluttoq nunatta avannaani piniartut silagissiorput. Avanersuarmiullu piniartut piniariartuutigalutik maanna Pituffimmiipput. Pituffiullu eqqaavissua teriannissanik aalaaluppoq. Akuersisoqarneratigullu piniartut piniariarput angallassiartuutigalutik. Tassa ukiorpassuarni taamaakkunarput. Aamma Pituffiup illoqarfiata iluani tassa aamma nalinginnaapput, tassa aqartagaarivagut taqqama angallapput. Ungasilaarpoq Pituffiup timaani tappuani eqqaaveqarsuaq, eqqarfissuaq aamma 3-4 kilometer missaani. Tamaani Pituffimmut karaangatta tassa aqartarpagut neriniartarfiup eqqaani tamaani illoqarfimmi angallaterujoorput. Ulorianartutut isiginngilluinnarpugut. Nerisassarsiortarunaramik ukiorpassuarni tassa taamaapput. Tassa iluatsillugu ilagiilaarniaratta ullumikkut politiit akuersineratigut qujanartumik. 12 naammagiinnarunarpagut. Inuit tallimat. Torlerortoqarpasinngilarmi? Tassa malunnartoqarneq ajorput tamakkuninnga tamaani tassa ukiorpassuarni takusartakkavut malillugit taamaattunik tusaamasaqarneq ajorput. Tassa silaqqissuaq taqqama angallavik. Aamma qimusserusuttorpassuummata angallassinissarput ilimagaarput. Qujanartumik. Ja, Folketingimut qinersinissamut atatillugu toqqaannartumik nalunaaqutaq arfineq-pingasuniit Folketingimiititaqartarneq qulequtaralugu aallakaatinneqassaaq. Uagullu nutaarsiassiinerput tamaanga killeqarpoq, unnussiorluarisi isiginnaarluassamaarisilu.